Vinnueftirlitið hefur fengið yfir 80 tilkynningar á síðustu 5 árum ofbeldi nemenda gagnvart kennurum. Dæmi eru að kennarar hafi hlotið alvarlega áverka og hrakist úr starfi. Jóns Snorra Sigurjónssonar og félaga hans hefur verið saknað í 3 sólarhringa. Fjölskylda hans segir að lítil von sé að þeir finnist á lífi á fjallinu því aðstæður þar séu virkilega erfiðar. Vænst niðurstöðum hvort verði að fjölda bólusetningu Íslendinga í rannsóknarverkefnum Pfizer á fundi síðdegis á morgun. Barir mega taka móti skemmtanaþyrstum gestum í dag eftir 4 mánaða lokun. Á 20 dögum hefur Bandaríkjaforseti undirritað 44 skjöl sem eru til marks um stefnubreytingu Bandaríkjanna. Nærri 20 þeirra snúa við ákvörðunum Donalds Trump forvera hans. Viðhaldi vega á höfuðborgarsvæðinu víða ábótavant. Djúp hjólför hafa myndast á Vesturlandsvegi þrátt fyrir að verulega hafi dregið úr umferð og þá má einnig finna holur og skallabletti í malbiki. Komið sæl. Grunnskólakennari sem hlaut áverka af völdum nemanda síns í kennslustofu fyrir nokkrum árum 75% öryrki eftir árásina. Dæmi eru að kennarar hafi horfið frá kennslu í kjölfar slíkra atvika. Formaður félags grunnskólakennara segir að réttur kennara til öryggis á vinnustað sé ekki nægilega vel tryggður. Fréttastofu kunnugt grunnskólakennara sem hlaut áverka af völdum nemanda síns inn í skólastofu fyrir nokkrum árum. Kennarinn sem kona vill ekki koma fram undir nafni og tillitssemi við nemandann og foreldra hans. Taugar í öðrum handlegg hennar skottust við árásina, hún slasast mikið á öxlum og olnbogum og með varanlega hreyfiskerðingu. Hún greindist með áfallastreituröskun, þunglyndi og kvíða í kjölfarið og hefur verið umfangsmikill endurhæfingu síðan. Hún núna 75% öryrki. Samkvæmt tölum vinnu eftirlitsins hefur verið tilkynnt yfir 80 tilvik undanfari 5 ár þar sem grunnskólakennarar hafa orðið fyrir ofbeldi af hendi nemanda sinna. Formaður félags grunnskólakennara telur að tilvikin séu talsvert fleiri. Ég held að raunverulega sé tilkynninga til vinnu eftirlitsins bara örfá atvik miða við það sem gerist í skólum almennt. Við fáum svona upphringingar hingað sem við fáum þar sem að kennari hefur lent í átökum eða orðið fyrir ofbeldi á vinnustað. Þá náttúrulega hvetjum við að sjálfsögðu einstaklingin til þess að ræða það við sinn skólastjóra og fá það skráð. Þorgerður segir mörg dæmum að kennarar hafi ekki treyst sér til að mæta aftur til starfa eftir að hafa orðið fyrir árás nemanda og það sé líklara eftir því sem nemandinn sé eldri. Þessi mál séu erfið viðureignar, þar sem öll börn séu skólaskilt. Þannig við þurfum einhvern veginn að laga okkur að því að þau eiga rétt á að vera þrátt fyrir að hafa hugsanlega brotið af sér með þeim hætti að einstaklingur verður fyrir skaða. Réttu grunnskólakennara til öryggis á vinnustað nægilega tryggur? Svarið við því að það ekki í öllum tilfellum hægt að tryggja öryggi kennara. Bara alls ekki. Fjölskylda Jóns Snorra Sigurjónssonar segir litla vonum að hann og félagar hans finnist á lífi. Leit hefur verið hægt þar til veður og fjallinu skánar. 3 sólarhringar eru síðan síðast sást til Jóns Snorra, Muhammed Ali Sadpara og Juan Pablo á fjallinu K2-mur. Þeirra var leitað með þyrlum í morgun með sérpum sem þekkja svæðið en skyggni var lítið svo þeir þurftu frá að hverfa. Í fréttatilkynningu frá fjölskyldu Jóns Snorra segir ljóst að þegar myrkur skellir á í fjallinu klukkan 14 í dag á íslenskum tíma séu vonin að þeir finnist á lífi mjög lítil því aðstæður á fjallinu séu virkilega erfiðar og kuldin mikill. Þau þakka stuðningin en biðjum andrými til að takast á við þessa þungbæru stöðu. Samkvæmt leiðangursvefnum Explorers Web segir að leit pakistanska hersins verði ekki framhaldið nema veðurskilyrði batni. Á miðvikudaginn spáð batnandi veðri. Á fundi síðdegis á morgun verður skorið hvort lyfjafyrirtæki Pfizer óski eftir að framfæri rannsókn hérlendis sem felst í að bólusetja tugþúsundir Íslendinga gegn koronavirunni. Sóttvarnalæknir sagði á upplýsingafundi í dag að margar flökkusögur rannsóknarverkefni Pfizer sem felst í fjölda bólusetningu hérlendis hefðu skotið upp kollinum undanfarið. Hið sanna í þessu að við höfum enn ekki fengið samningsdrög frá Pfizer. Lengi hefur verið beðið eftir svari og oft sagt að niðurstaða sé á næsta leiti. En nú hyllir undir niðurstaðuna. Samkvæmt heimildum fréttastofu verður engra tíðinda vænta þó fyrir eftir fund með Pfizer síðdegis á morgun.
Þá þarf leyfi hjá persónuvernd og vísindasiðanefnd verði rannsóknarverkefnið að veruleika. Við myndum uppfylla öll skilyrði og allar kröfur áður en að yrði farið að stað. Eins og sjámátti í sjónvarpsfréttum helgina þá búið að gera Laugardalshöllina þann úr garði að hægt verður að bólusetja 500 manns á klukkustund. Hún myndi þó ekki duga ef bólusetja þar þúsundir eða tugþúsundir á stuttum tíma. Í Hafnarfirði hefur verið talað að nota íþróttahúsið að Ásvöllum. Alþingi samþykkti breytingar á sóttvarnalögum í síðustu viku. Lagagrundvöllur var ekki í gömlu lögunum fyrir nokkrum landamæratillögum Þórólfs en nú er hann að athuga hvort hann sendi þær á ný og jafnvel fleiri. Bæði það að krefjast neikvæðs prófs, PCR-prófs af fólki sem er að koma hinga til lands sem gæti verið 48 klukkustunda gamalt eða þar bil. Og svo hef ég líka sendt tillögur að fólk verði skyldað að fara í farsóttarhúsi til eftirlits á milli þessara tveggja sýnataka í þessa 5 daga. Síðan áramót hafa meðaltalið tæplega 240 farþegar komið daglega til landsins. Þeim fer fækkandi því að í síðustu viku var meðaltalið 170 farþegar á dag. Frá áramótum hafa 160 farþegar greinst með virkt smit í minnst í fyrri eða seinni skimun. Það 1,5% farþega að þeir framkoma á upplýsingafundinum í morgun. Að meðaltali eru þetta 4 smit á dag. Flest virk smit hafa greinst í farþegum frá Póllandi eða 75 og næst flest í farþegum frá Spáni eða 16. Mörg dæmi eru að farþegar fari ekki að reglum, en það líka við aðstandendur þeirra, því að helgina komu til dæmis 90 manns að sækja farþega á flugvöllin. Það bannað. Bóluefni AstraZeneca ekki talið virka nægilega vel gegn suðurafríska afbrigði kórónuveirunnar, samkvæmt nýrri rannsókn. Þetta hefur ekki áhrif á bólusetningu hér, segir Þórólfur. Ég tel að þessar upplýsingar sé ekki það afgerandi að það sé einhver ástæða til þess að hætta að nota það bóluefni. Barir, skemmtistaðir og spilasæli voru opnaðir í dag eftir 4 mánaða lokun. Nú má sömuleiðis nota búningsklefa í ræktinu og töluvert fleiri mega koma saman á listsýningum og vera viðstættir jarðarför. Ný reglugerð heilbrigðisyfirvalda sóttvarnir tók gildi á miðnætti. Þær voru settar 13. janúar og áttu að gilda til 17. febrúar. En sóttvarnarlæknir lagði til að flýta rýmkun þeirra þar sem smit virðast vera í algjöru lágmarki. Alls hafa 5 smit greinst innanland síðustu viku, þar á voru einungis 2 utan sóttkvíjar. Einn greindist í gær og var hann í sóttkví. Nýjar reglur gilda til 3. mars. Grímuskylda gildir áfram sem og 2 metra reglan og almennar fjöldatakmarkanir haldast í 20 manns með undantekningum. Búningsklefar í heilsu og líkamsræktarstöðum verða aðgengilegir á ný. Áfram verður að skrá sig fyrir fram og ekki má vera lengur í húsi en 90 mínútur í senn. Nú mega 150 manns vera viðstaddir sviðslistasýningar í stað 100. 50 mega vera á sviðinu í einu. Sama fjöldatakmörkun gildir jarðarfarir 150 manns. En stærsta breytingin nær líklegast til skemmtistaðana sem eiga nú opna dyr sínar á ný eftir 4 mánaða lokun. Öllu skal loka klukkan 22 eins og á veitingastöðum og 20 manna takmörk gilda innan hvers rýmis. Ekki má hleypa viðskiptavinum inn eftir klukkan 21. Og hinn umdeildu spilakassasalir mega sömulegis opna aftur með sömu takmörkunum og á Kránum. Börn fætt 2005 eða síðar eru undan þeim reglunum. 20 manna hámarkið nær ekki til almenningssamgangna, hópbifreiða, flugferða, ferja og starfa lögreglu, slökkviliðs, almannavarna og heilbrigðisstarfsfólks. Ríkisstjórnin, Ríkisráð, Alþingi, Þjóðaröryggisráð og dómstólar eru sömuleiðis undanþegin. Já, og við erum stödd hérna á Kaldabar í miðborginni sem hefur lokað núna í marga mánuði, svona COVID-lokun, en hér hjá mér staddur Georg, en hann einn af þeim sem áður ekkur þennan stað. Georg, hvernig hefur ykkur tekist að koma í gegnum þessa mánuði þar sem þið hafa ekki mátt hafa opið? Sko, það búin að vera að reynda rosa erfitt, þannig við erum eitthvað með leigur og með staffi sem við þurfum að halda í, en við náum í alveg svona að komast á núli og reyna að bjarga þessu nokkuð með. En þið barinnendur voru ósáttir við að veitingastaðir máttu vera opnir og voru mögulega hugsa einhverja málsókn, hvað stendur það mál? Sko, við erum bara að skoða þetta almennilega, þú veist að það var svolítið sem á okkur finnst þessum á sásengjald að við gæti ekki vera opið með sama reglu að hennar veitingastöðum, það við svo allir að gera sama hlutum og það var bara eitt kleinu á milli sem hérna gerir þetta aðeiri við sig, þannig að við vistu ekkert að vera sengjald. Þú opnaði klukkan 12. Í hádeginn í dag, hvernig hefur stemmingi verið? Það búin að vera mjög gaman, mjög margi fæstakunar hefur komið og við þurfum að vísa svolítið margi út og þið mátt ekki vera inni út af þessu reglu sem við erum með. En það búin að vera gaman, skemmtilegt. Þú ert bjartsýnn á framhaldið? Já, það er ekkert annað. Takk fyrir það. Og hérna eru menn mættir á barinn og þið eru hér, fyrstir manna og komnir á barinn, ég er bara fóða þessi mánudagur.
Jú, ég hef ekki bara að segja sig ákveðin gleðudagur. Það hérna lengi verið von á einum en við hérna vonum það besta að þetta sé svona til massum betri tíma. Drykkur fyrir mig. Ég vildi óska þess að geti tekið hann en ég bara til miður í vinnunni og ég til hálf 11 og þá ertu búin að loka. En Já. Ég verð bara að fá hann eigan inni hér. Takk fyrir þetta. Takk fyrir þetta og við segjum þetta gott hjá hann að kalda bara. Takk fyrir þetta, María Sigrún Hilmarsdóttir í miðborginni og fleiri gestir þar á barnum og það verður fjallað mögulegar fjöldabólusetningar í Laugardalshöll og fleiri íþróttamannvirki með Kastljósi í kvöld og rætti Ragnheiði Ósk Erlendsdóttur framkvæmdastjóra hjúkrunar á heilsugæslu höfuðborgarsvæðisins. Og þá förum við til útlanda. Á tæplega 3 vikna forsetatíð sinni hefur Joe Biden undirritað á 5. tug skjala sem hrindaði af stað hinum ýmsu breytingum innan Bandaríkjanna. Strax á fyrsta degi í embætti skrifaði Biden undir bunka af forsetatilskipunum. En hvað eru þær orðnamargar og hvað snúast þær? Á sinni 20 daga forsetatíð hefur Biden skrifað undir 28 tilskipanir. Fara þarf aftur til ársins 1933 til þess að finna sambærilegan fjölda. Franklin Roosevelt skrifaði undir 30 tilskipanir á sínum fyrsta mánuði í starfi. I'm not making new law, I'm eliminating bad policy. Forseti Bandaríkjanna hefur fleiri leiðir til þess að láta til sín taka. Hann getur gefið út opinbera yfirlýsingu, minnisblað eða forsetabréf. Sé allt þetta talið saman á samt tilskipununum, hefur Biden undirritað 44 plögg sem krefjast breytinga og nærri 20 þeirra snúa við ákvörðunum fyrirverandi forseta. 15 tengjast faraldrinum, 8 innflytjandamálum, 20 á sviði umhverfismála, Biden sendi til að mynda bréf þess efnis að Bandaríkin ætluðu að verða aftur aðilar að Parísarsamkomulaginu. 8 tengjast borgaralegum réttindum, til dæmis nýri Biden við ákvörðun Trumps að transfólk mætti ekki ganga í herinn. Hinn 10 plöggin fjalla önnur mál. Heyrst hafa gagnrýnisraddir úr röðum republikana og eru þær á þá leið að Biden hafi predikað sameiningu og samvinnu en sé með þessu að þrýsta í gegn málefnum demokrata. America is back. Í ræðu sinni í utanríkisráðuneytinu í síðustu viku boðaði forsetinn umtalsverðar breytingar á utanríkisstefnu landsins. I made it clear to President Putin in a manner very different from my predecessor that the days of the United States rolling over in the face of Russia's aggressive actions, interfering with our elections, cyber attacks, poisoning its citizens are over. Þá stendur til að stór auka fjölda flóttamanna sem fá dvalarleyfi í Bandaríkjunum og hætta afskiptum af stríðinu í Yemen. We are ending all American support for offensive operations in the war in Yemen, including relevant arms sales. Framkvæmdastjóri síldarvinnslunar í Neskaupstað segir gott að vera loks búin að fá loðnulykt í bæinn. Fyrirtækja austurðum fristan og loðnu af norskum skipum á meðan þessir beðið að íslenski loðnuflotin hefji veiðar. Ég meina það auðvitað bara góð tilfinning að við séum að fá loðnu aftur í til vinnslu eftir síðustu ár og ég held að mann verður bara að fagna því að það er komið loðnulykt í bæinn og húsið Það að snúast, þannig að það bara gleði, hamingja. Eftir 2 ára loðnubresti eru loðnuskip nú aftur farin að landa á Austfjörðum. Norsk skip að vísu, en fjöldi þeirra er nú veiðar í landhelginni austur á landinu. Erlend skip mega veiða 45% af þeim 127.000 tonnum sem heimilt að veiða í vetur. Verið að frista loðnu hjá 3 fyrirtækjum í Fjarðabyggð, í Neskaupstað á Eskifirði og Fáskursfirði. Loðnan því afar mikilvæg fyrir þessi samfélög. Þetta þekkjum við alveg margfjöldisarfinn af loðnu. Það eru hérna búin að vera að vinna 50 manns helgina. Við sjáum hérna bak við okkar að vera að vinna í nóta af norsku skipið, þannig það aksjón á netavegstæðinu og loðnan hleypur bara líf í bæinn að þessu tíma. Það auðvitað ekki ljóst hve lengi verður hægt að treysta á þennan afla norsku skipana. Fyrirtækin hér keppa við norskar og færeyskar vinnslur kaup á loðnunni og kvóti normanna í landhelginni klárast fyrr en síðar. Íslenskar útgerðir bíða eftir að loðnan verði hæf til vinnslu á verðmætustu mörkuðunum áður en haldið til veiða á þeim 70.000 tonnum sem hlutur Íslands í útgefnu kvóta. Fulltrúa japanskra loðnukaupmanna eru mættir til að skoða loðnuna en hjá þeim skiptir hrognafyllingin mestu máli. Við erum náttúrulega bara með skipin tilbúin, það búið að taka veiða þar borð, þannig að kallarnir bíða bara eftir kallinu og hérna við fylgjumst með á miðunum og bíðum eftir að loðna koma upp í fjöru og verður komin með veiði
þeirra hagnafyllingu þannig að verðmætin aukist og þá munum við halda til veiða. Á annað hundra manns komu saman við dómsal í Jerúsalem í morgun og kröfðust þess að Benjamin Netanyahu, forsætisráðherra Ísraels, færi frá völdum. Netanyahu kom fyrir rétt í morgun vegna ákæra spillingum. Hann endurtók þar fyrir yfirlýsingar sakleysi sitt. Ákærurnar eru þrjár og með honum meðal annars gefið að sök að hafa tekið við óviðeigandi gjöfum og að hafa freistað þess að kaupa sér jákvæða fjölmiðlaumfjöllun. Búist við að Netanyahu verði ítrekað kallaði fyrir réttin meðan málflutningur stendur yfir sem kemur sér einstaklega illa fyrir ráðherrann í miðri kosningabaráttum. 6 vikur eru til þingkosninga í Ísrael þeirra fjórðu á innan við 2 árum. Þrátt fyrir að umferð á höfuðborgarsvæðinu hafi dregist saman rúm 10% frá árin áður er malbygg illa farið. Holur og djúp hjólför eru víða á Vesturlandsvegi. Allir þeir sem á annað borð hættu sér út úr húsi í mars og apríl í fyrra tók eftir því að umferðin var mun minni en vantir. Vegagerðin mælir umferðina og kemur í ljós að umferðin dróst saman í öllum mánuðum í fyrra, samanborið við mánuðina árið áður, ef undanskilin er júnímánuður, en þá jókst umferðin milli ára. Mestur samdráttur var í apríl og var akstur á höfuðborgarsvæðinu þá 28% minnin í apríl 2019. Í heildina dróst umferð saman 10,2% allt árið í fyrra miðað við 2019. En þrátt fyrir þennan umferðasamdrátt hafa vegir á höfuðborgarsvæðinu látið verulega á sjá. Djúp hjólför hafa myndast sumstaðar til að mynda á Vesturlandsvegi. Þá eru víða holur og skallablettir í malbygginu og ójöfnur þar sem misgamlir malbyggskaflar mætast. Hvernig getur staðið á þessu? Já, við erum að slást við skuld í viðhaldi. Og það er alveg klárt að árunum eftir hrun þá var mikill niðurskurður á framlögum til viðhalds og það myndaði gríðarlega skuld sem við erum að vinna á. Það fjármagn sem þeir eru að fá núna dugir það ekki þó það hefur verið aukið. Það dugar ekki til þess að ná upp í þessa skuld að öllu leiti en við höfum sagt að við þurfum 12 til 14 milljarða og við erum með 12 milljarða. Þannig að við erum svona nokkurn veginn þar sem að við teljum að við þurfum að vera. En það tekur mörg ár að ná upp í að fylla öll guttinn í því sem að glataðist þegar að vest lét. Skógarbóndi í Lundarreykjadal og fjölskylda hans ætla að opna nýtt hótel í dalnum. Framkvæmdir eru langt á veg komnar og stefnt að því að opna í sumar. Framkvæmdir ganga bara vel, alltaf áætlun. Núna erum við að leggja rafmagn í loftið og setja upp milliveggi og svo mála og svo leys, velja liti. Á hótelinu Basalt á Iðunarstöðum í framanverðum Lundarreykjadal í Borgarfirði verða 13 herbergi, veitingasalur og kaffihús. Hafist var handa við framkvæmdir í fyrra. Nú eru þær langt komnar og stefnt að því að taka á móti fyrstu gestum í sumar. Ætlum við byrja hérna kannski að reisa svona lítil hús og þetta bara vatt upp á sig og okkur fannst þetta vanta hérna. Þetta væri góð staðsetning. Þetta er svona miðja vegu milli Vesturlands og Suðurlands. Stutt hérna bæði til Reykjavíkur og yfir á Suðurlandi og upp á Hálendi. Þetta er eina tveimur leiðum upp á Hálendi hérna frá Vesturlandi. Þórarinn starfar við skógrækt í Lundarreykjadal og hyggst sinna henni ásamt hótelinu. Skógarbóndi að fara í hótelrekstur, hvernig passar það saman? Það gengur bara mjög vel öruglega. Við ætlum líka kolefnisjafnokur þannig að það er fínt að vera skógarbóndi. Það gæti þó komið sumum spánst fyrir sjónir að hann ætli sér að opna hótel í miðjum heimsfaraldri þegar ferða og samkomið takmarkanir eru í gildi. Jú, en maður er að stefna að ykkur þannig að kannski dragsta en við stefnum að þetta. Danskur matreislumaður hefur gert það að markmiði sín að fækka kolefnisfótsporum á matseðli sínum. Hann ræktar að mestu sjálfur matinn sem hann býður upp á veitingastað sínum sem hefur hlotið Michelin-stjörnu. Velkommen til vores køkkenhave. Michelin-stjörnuveitingamaðurinn Jónas Mikkelsen ræktar garðinn sinn til góðs. Á veitingastaðnum sínum, Hotel Frederiksminne, kennir ýmiss að grænna krasa. Altså, alt det her kål og grøn, er det ikke lidt kedeligt? Nej, jeg synes det er super spændende, fordi det er mere udfordrende lige at stege en bøf og lave en sauce, som de fleste kokke kan finde ud af. Markmið Mikkelsen er ekki aðeins að maturinn bragðist vel, heldur einnig að hann skilji eftir sig eins fá kolefnisfótspor og hægt er. Grænmeti og kræklingar eru fyrirferða mikil á matsellinu. Nú smager jeg en ret, der stort set ikke har noget klimaaftryk. Det smager fabelagtigt.
godt. Det her er faktisk ikke raketvidenskab. Hvis du kan stege en god bøf, så kan du også lave det her. Brødet er godt, men lækkeren er ikke enungis til tilfærdsgærdet. Spørgsmålet er, hvor meget mere CO2 sådan en gang hakket oksekød udleder end for eksempel muslinger. 10 gange måske. 10 gange? Måske. Det er 100 gange. Okay. Ja, det er en skræmmende tanke. Er det 100 gange? Du godeste. Þá veitum við það og þá að veðri. Á morgun verður norðaustlæg átt ríkjandi á landinu áfram þurrt suðu vestan og vestanlands en í öðrum landshlutum má reikna með snjókomu á köflum og þá engum norðan jökla. Það mun kólna heldur í veðri en Theodór Freyr Hervarsson veðurfræðingur hann fer yfir horfurnar næstu daga að loknum íþróttafréttum og það það Kristjana Arnarsdóttir sem ræður ríkjum í kvöld. Leikstjórnandinn Tom Brady leiddi Tampa Bay Buccaneers til sigurs í ofurskálinni NFL-deildin í nótt. Brady hélt áfram að skrá sig í sögubækur deildarinnar. Formaður handknattleikssambandsins vonsvikinn út í heilbrigðisyfirvöld og segir íþróttarhreyfinguna vel geta farið eftir tilmælum varðandi áhorfendur. Áhorfendabann enn í gildi. Og Evrópumeistrar Bayern München og Al Ahly frá Egyptalandi berjast nú sæti í úrslitaleik heimsmeistaramóts félagsliða í fótbolta. Og þá ætlum við að rifja upp helstu atriði þessa fréttatíma. Vinnueftirlitið hefur fengið yfir 80 tilkynningar á síðustu 5 árum ofbeldi nemenda gagnvart kennurum. Dæmi eru að kennarar hafi hlotið alvarlega áverka og hrakist úr starfi. Jóns Snorra Sigurjónssonar og félaga hans hefur verið saknað í 3 sólarhringa. Fjölskylda hans segir að lítil von sé að þeir finnist á lífi á fjallinu því aðstæður þar séu virkilega erfiðar. Vænst niðurstöðum hvort verði af fjöldabólusetningu Íslendinga í rannsóknarverkefni Pfizer á fundi síðdegis á morgun. Barir mega að taka á móti skemmtana þyrstum gestum í dag eftir 4 mánaða lokun. Á 20 dögum hefur Bandaríkjaforseti undirritað 44 skjöl sem eru til marks stefnubreytingu Bandaríkjanna. Nærri 20 þeirra snúa við ákvörðunum Donald Trump forvera hans. Viðhaldi vega á höfuðborgarsvæðinu víða ábótavant, djúp hjólför hafa myndast á Vesturlandsvegi þrátt fyrir að verulega hafi dregið úr umferð og þá má einnig finna holur og skallabletti í malbiki. Já, þá þessum fréttatíma að ljúka og það komið að íþróttum, veðri og svo Kastljósi. Næstu fréttir eru hjá okkur í útvarp og sjónvarpi klukkan 10 í kvöld og vefurinn okkar rúf.is, hann sefur aldrei. En við ætlum að segja gott að sinni, verðið sæl. Á rúf í kvöld. Hvað getum við gert? Eru stuttir, hnitmiðaðir þættir fjölbreyttar lausnir við loftslagsvandanum? Leyndardómar mannslíkamans eru fræðsluþætti frá BBC mannslíkamann. Kynþroskin eru stuttir þættir kynþroska. Margt furðulegt gerist í líkamanum við kynþroska. Norsku